Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, i bas jam merpagi-pagi enda reh kami ngadap man baNdu, o Tuhan, ngataken bujur enggo itaruhkenNdu kami ku rumah pertotonNdu enda, lit i bas mejuah-juah. Kentisik nari ate kami erbahan penembahen kami arah kebaktin kami enda. Pengarapen kami KesahNdu si Badia hadir guna nampati kami kerina, gelah banci erdalin alu mehuli kebaktin enda. Bage pe si bertugas i bas kebaktin enda, Kam si masu-masu, Kam si ngajarisa, gelah kerinana banci idahiken kami sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Toto pe kami kerna kemahenNdu si ngelai bas kebaktin enda, makna pe tetap berekenNdu gegeh kengasupen guna mimpin kebaktin enda. Gelah arah kebaktin enda pe tetap ermulia terpuji gelar Tuhan saja. Endesken kami benana nari seh ku pendungina kebaktin enda man Tuhan saja. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanan gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si peduakaliken. Mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Sipuji Tuhan ras kita rende ipandu pemusik ras song leaderta. Perpulungen ras kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sebab kita kerina enggo dat bagin i bas Kristus, adi tetap kita tek bagi si tangtangna nai seh ku kedungenna. Erpalasken Heber 3 ayat 14. Sangana kita tedis denga, mari dage sipuji Tuhanta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Kekelengen Tuhan, seh me kita ku bas pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari siakuken dosanta arah ende-enden pujinta man Tuhan. Mari perpulungen Tuhan radu ras tedis kita kerina. Mari sialoken berita pengalemi dosa. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kam ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Nina Tuhan, "Jeralah kam i bas dosa-dosandu nari, sabap Kerajan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Erpalasken Matius 3 ayat 2 ras Yesaya 44 ayat 22. Dibata enggo ngalemi dosa-dosandu, e maka mari kita rende arah ende-enden pujinta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Kekelengen Tuhan, seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas padan si ndekah, e me Kitap Pengerana bindu 8, ibenaken ayat 9 seh ayat 17, iogeken kami secara tunggal man banta kita kerina. Bagenda kata Tuhan. Kalak bujur ras kalak jahat, kerina si enda kuidah tupung aku rukur kerna kai si jadi i bas pertibi enda. I bas pertibi enda kuidah maka lit sekalak si erkuasa, janah kalak si deban ngenanami kiniseran erkiteken kuasana. Pernah kuidah kalak jahat mate dingen ikuburken. Tapi tupung aku mulih i bas kuburen nari, kubegi ia ipujiken kalak i bas kuta inganna erbahan jahat ndube. Dage e pe sia-sia nge kerina. Engkai maka bage kal iakap kalak murahna erbahan jahat? Sabapna e me erkiteken kejahaten la minter iukum. Aminna pe 100 kejahaten ilakoken kalak perdosa, tapi tetap nge ia nggeluh. Tuhu ikataken kalak nina, "Adi kam erkemalangen man Dibata, kerina erdalan alu mehuli." Tapi kalak jahat ndatken kiniseran. Geluhna pedas-pedas perlawesna bagi awi. La metua pe mate kap ia. Perban la erkemalangen man Dibata. Tapi kerina e guak kap. Nehenlah kai si jadi i babo pertibi enda. Lit kalak bujur ndatken ukumen si arusna kin man kalak jahat. Lit kalak jahat ndatken upah si arusna kin man kalak bujur, janah e pe sia-sia. E maka rikutken pengakapku, arus kalak ermeriah ate, erkiteken kidekah geluhna i bas doni enda. La lit kesenangen si deban man bana, seakatan man, minem dingen ermeriah ate. Kerina bekasna latih e ngenca banci inanamina. I bas kinigeluhen si ibereken Dibata man bana i bas doni enda. E maka, tupung kucubaken ndarami kepentaren, janah mpelajari kai si jadi i bas pertibi enda. Kueteh maka aminna pe kita la tunduh suari ras berngi la ngadi-ngadi, labo kita ngasup ngantusisa kai si ibahan Dibata. Kugapa pe pengelatihinta labo terantusi kita. Iakap kalak pentar, iakap kalak pentar ietehna, tapi si tuhuna labo iertina. Seh i jenda pengogen Kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Sope sidengkehken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, sabap Kam kap si mada kegeluhen kami. Kam kap si mereken kegeluhen man kami anak-anakNdu. I bas wari si badia enda, ngataken bujur kami ku adep-adepen Tuhan, erkiteken belin tuhu keleng ateNdu man kami. Ngasup denga kami reh ersembah man baNdu i bas rumahNdu si badia enda. Bujur kal Tuhan, i bas kami ersada arih ras perpulungen Tuhan ersembah ku adep-adepenNdu. I bas paksa enda Tuhan, merincuh kal ate kami ndengkehken kataNdu. Erbelas Kam Tuhan, erkelangken kemahenNdu. SehkenNdu sura-suraNdu man kami kerina. Segelahna Kata Dibata si nialoken kami, enda pe banci iangka kami, ras idalanken kami i bas kegeluhen kami si dem alu perbeben enda. KemahenNdu si la serta, si melala kal keterbatasenna, pasu-pasuNdu ia, pasu-pasuNdu kerina persikapenna, i bas ia nehken Kata Dibata man kerina perpulungenNdu. Bujur Tuhan, erbelas Kam Bapa, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i japa pe kita ringan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi perenungen man banta i bas kebaktin mingguta enda. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas 1 Korinti bindu 15, ibenaken ayat 50 seh ayat 58. iogeken kami man banta kita kerina. 1 Korinti 15, ibenaken i bas ayat 50 seh ayat 58. Bagenda kata Tuhan. O senina-senina, si kumaksud e me kula si genduari enda, si jadi i bas daging ras dareh nari. Labo pagi banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata. Janah si biakna ermasap-masap, labo pagi banci dat bagin i bas si biakna la ermasap-masap. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas singkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina, sabap asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempas si la ermasap-masap. Janah i bas paksa si e iobah me kita. Sabap si ermasap-masap janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken Undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Seh i jenda pengogen kata Tuhan. Mejuah-juah man banta kita kerina. Japa pe kam ringan, kam kerina ngawan perpulungen GBKP sekali nari isapa kami kam kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Sikataken bujur man Tuhan i bas kebaktin online GBKP enda, kami runggun GBKP Jalan Namo Salak berkesempaten ngelai kita kerina i bas kebaktin minggu enda. Meriah kal ukurta, bapa nande turang senina. I bas wari Minggu si badia enda kita banci pulung mulihken. Kita banci ermeriah ukur, rende muji Tuhan i bas persadanta ras kerina perpulungen ni Tuhan. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin Minggu Pendungi Tahun Gereja enda, mari radu ras kita belajar dari surat Rasul Paulus man perpulungen Korinti. Kekelengen Tuhan, Paulus i bas pelayanenna, ia tetap nehken Berita Si Meriah man perpulungen-perpulungen. Hampir mbue kal perpulungen-perpulungen si lit i bas Asia kitik bage pe Eropa si ilayani Paulus. E maka sidah ras-ras melala surat-suratna si idah kita i bas Padan si Mbaru, si isehkenna man perpulungen, erkite-kiteken rikut konteks situasi, bage pe ntah lit masalah si turah i tengah-tengah perpulungen. Menarik kal perpulungen ni Tuhan. I bas konteks surat 1 Korinti enda, itulisken Rasul Paulus erkiteken ibegikenna makana lit persoalen i tengah-tengah perpulungen Korinti yang cukup modern. Kota enda sungguh metropolitan, ras erbage-bage kal suku bangsa hadir i tengah-tengah kota e. Janah kalak Kristen pe terem i bas suku-suku bangsa si reh i bas kota Korinti e. Persoalan si terjadi e mekap persoalan perpecahan i tengah-tengah perpulungen. Perpulungen enggo erbahan kelompok-kelompok. Lit si ngatakenca, "Aku golongen Apolos," erkiteken Apolos kalak si hebat, penginjil, seorang pengkhotbah yang luar biasa, dan orang senang mendengarkan khotbahna. Lit ka si ngatakenca, "Aku kelompok Simon Petrus, murid Tuhan Yesus si pertama." Erkiteken ia me enda murid Tuhan Yesus, janah lit kelompok perpulungen si ngena kel atena man Simon Petrus. Lit ka ngatakenca, "Aku kelompok Paulus." Erkiteken Paulus beluh kal i bas nulis surat ras erpei ku daerah Korinti enda. Lit ka si ngatakenca, "Kami enda golongen Yesus, sebab Ia me Tuhanta ras Guruta." Bagem terjadi tengah-tengah perpulungen. Tambah tolena lit piga-piga kelompok perpulungen meragukan akan kebangkitan manusia dari kematian. Dia ragu dan tidak percaya. Bagaimana mungkin? Bagaimana tubuhnya orang yang sudah bangkit nanti? Dan itu menjadi pertanyaan besar di antara beberapa kelompok perpulungen. Kekelengen Tuhan, bagin Kata Dibata enda merupakan jawapen Paulus man perpulungen si sangana bingung galau erkiteken langa datna jawapen, apakah ada kebangkitan setelah kematian? Kuakap bicara si sungkun pe kita, sada pe kita lenga bo si bentasi kematenta, kita si mbegi khotbah enda me bage. Artina lenga bo kita beluh nuri-nuri. Uga nge enda, ntah lit nge kekeken kenca kematen. Tapi arah Kata Dibata si seh man banta, rikut pe Tuhan Yesusta pe enggo mate ras keke i bas si mate nari. Enda pe jadi sada pergegeh man banta, maka situhuna lit kekeken kenca kematen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ikataken Paulus man perpulungen Korinti, maka kula si lit bas kita enda, si jadi i bas daging ras dareh nari, labo pagi banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata. Janah si biakna ermasap-masap labo pagi banci dat bagin i bas si biakna la ermasap-masap. Iturikenna maka kulanta enda, enda pagi reh tuana kita, tambah umurta, reh lemahna me dagingta enda. Ngatakenca, kulanta enda, dagingta enda mekap biak si ermasap-masap ndai. Janah kedungenna me mate me ia. Bagem kerina kita anak-anak Tuhan. Pasti kita ngalaken kerna kematenta. Janah minggu enda pe kita bengket ku bas minggu pendungi tahun gereja. Salah sada si unik i bas peringeten kerna minggu pendungi tahun gereja enda, i je rusur ibelasken gelar-gelar kekelengenta, perpulungenta, si enggo lawes leben ngadap man Tuhan. Janah i bas kebaktin minggu pendungi tahun gereja e pe, kita isingetken kerna wari kematenta, gelahna kita pe kerina ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Bapa nande turang ras nina i bas kekelengen Tuhan. Adi ngerana kerna kematen, Mon-mon tempa-tempa kita mbiar ncakapkenca. Mon-mon enggo pe jadi kalak Kristen, kita mbiar kal kerna ncakapken kematen e. Pada situasina, kematen enda me kap suatu realita kehidupan yang harus kita jalani dan tidak bisa tidak. Dan enda terjadi bas kegeluhenta. Ise pe kita, kita harus bersiap untuk itu. Kekelengen Tuhan, belajar dari apa yang dikatakan Paulus, bahwa kita harus nadingken kulanta enda, kula si ermasap-masap enda. Ras memang kita pe pagi, nina Paulus, akan diobah, diubah, janah kita ngaloken kula si la ermasap-masap ndai. Kepeken kalak si bengket ku bas kinirajan Tuhan, dia memakai tubuh yang baru yang Tuhan sudah siapkan bagi kita. Kita yakin dan percaya, saya, Anda, dan kita semua yakin dan percaya, ketika kita percaya kepada Tuhan Yesus, Dia telah mati dan Dia dibangkitkan oleh Tuhan, kita juga mendapat bagian sama dengan Dia. Dan ketika kita mati, kita juga akan dibangkitkan Tuhan dan memperoleh tubuh yang baru itu. Ketika Yesus memperlihatkan diri-Nya kepada murid-murid-Nya, setelah Dia bangkit, ada beberapa hari Dia memperlihatkan diri-Nya kepada murid-murid-Nya. Dan luar biasa, tubuh yang Dia perlihatkan itu, tubuh yang tidak dibatasi ruang dan waktu. Dan em tubuh kula si la ermasap-masap ndai. Kekelengen Tuhan, kita pe kerina ngaloken si e pagi. Kenca kerehen Yesus peduakaliken, maka reh me sora terompet Dibata nina, maka kerina kalak si mate i bas gelar Tuhan ipekeke mulihken, datken kula si mbaru ndai. Janah kita pe si nggeluh denga diubah mendapatkan tubuh si la ermasap-masap ndai. Puji Tuhan. Adi genduari nterem kalak pekena-kena dagingna gelahna mejile sikap ras si debanna, mon-mon keri senta, keri gegehta, gelahna tampil oke di depan orang banyak. Tetapi Tuhan jauh lebih tahu apa yang kita butuhkan. Dia sudah mempersiapkan tubuh yang baru itu. Dan orang yang percaya kepada Tuhan, diberikan Tuhan kula si la ermasap-masap ndai. Janah lanai bo mempan sakit pinakit engkenai ia. Janah kula si la ermasap-masap ndai bengket me ku bas Kinirajan Dibata. Puji Tuhan, kita me kerina anak-anak Tuhan. Kita ndatken bagin i bas si enda. E maka kekelengen Tuhan, mari tetap sidalani kegeluhenta. Tetap yakin dan percaya, jangan pernah takut menghadapi kematen. Kematen bukan berdasarkan usia, tetapi kematen e me waktu Dibata ncidahken kuasaNa man banta. Ula kari ninta, "Aku nguda denga, dekah denga aku nggeluh." Lang. Terem kang sidah. Anak perana denga pe, lit ka kejadinna, enggo ka leben lawes ngadap man Tuhan. Labo soal usia, umur, tetapi soal waktu Tuhan yang datang kepada kita. Adi enggo je paksana nina Tuhan, harus me enda kita berkat. E makana i bas si enda ipersingeti Paulus kita, gelahna ersikap kita kerina guna ngelaken kerna kematen e. Janah kematen enda me dalanta jumpa ras Tuhan, ras ngaloken kula si mbaru e. E maka kekelengen Tuhan man banta kalak si tek man Tuhan. Kematen labo menjadi kesedihan yang luar biasa, tetapi kematen merupakan dalanta jumpa ras Tuhan. Mari belajar dari perpulungen Korinti. Kita juga belajar meyakinkan diri kita bahwa Tuhan, ketika Dia datang kedua kali, Dia akan mengubah tubuh kita menjadi tubuh yang baru, yang akan masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Kekelengen Tuhan, invokasionta ikatakenna, sebab kita kerina enggo dat bagin i bas Kristus, adi tetap kita tek bagi si tangtangna nai seh ku kedungenna. Tetaplah percaya kepada Tuhan Yesus, bahwa Dia yang membawa kita ke jalan keselamatan. E makana Paulus pe ngatakenca, "Tetaplah kerjakan keselamatanmu. Pertahanken kinitekenndu, gelahna kita pe dat bagin keselamaten si enggo isikapken Tuhan man banta." Bage pe i bas kitab Pengerana ndai pe isingetkenna, makana kerinana kita manusia subuk kalak bujur, kalak jahat pe, kerinana pe kita ngalaken kematenta. E maka, adi menurut penulis Pengerana nina, "Sia-sia kuidah kerina." Mon tempa-tempa, adi sioge kata Dibata i bas kitab Pengerana enda, erbanca kita pe, ya, merasa pesimis i bas kegeluhen enda. Tapi sada hal yang penting i bas kitab Pengerana ndai si katakenna, makana Tuhan kap si erdahin nina, Tuhan kap si ngaturken kegeluhenta. E makana tetap kita ernalem man baNa. Kekelengen Tuhan, pesan Paulus yang terakhir man banta, makana i bas kita nimai-nimai kerehen Tuhan, i bas ayat 58, janah enda me pendungi khotbah enda. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, nina, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap ietehndu maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan. Ada janji Tuhan, ketika kita tutus ndahiken dahin Tuhan, mejingkat, labo e sia-sia, nina kata Dibata. E maka gelemlah e bas kegeluhenta. Labo sia-sia adi kita ndahiken dahin Tuhan. Labo sia-sia kita jadi pengurus PJJ, ntah pe jadi panitia i tengah-tengah gerejanta. Mungkin keri waktuta, keri ka gegehta, keri ka materita, tapi labo sia-sia nina kata Dibata. Maka Tuhan pagi memperhitungkannya kepada kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu pendungi tahun gereja enda, kita kerina enggo ngaloken kata Dibata. Khususna pitu berngi kita erbahan pekan kebaktin keluarga. Enggo melala kata Dibata sialoken kita, janah mari sipakeken kata Tuhan e, janah i bas wari si sendah, sipedalan me enda lakon persadan si badia i tengah-tengah kebaktinta. Tandana kita pe muat bagin i bas kiniseran Tuhan. Bagi kai nina Tuhan Yesus, "Bahanlah e jadi peringet-ingeten man bangKu." Bagem semangatta ndalanken perentah Tuhan Yesus, maka kita pe ikut muat bagin ngejapken uga kiniseran Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat wari Minggu man banta kita kerina, i ja pe kita ringan, Tuhan si masu-masu kita kerina, sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina, ola kita lit si bangger-bangger, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Toto kita. Ikataken kami bujur ku adepenNdu, o Tuhan Dibata kami. Enggo bengket kami ku bas minggu pendungi tahun gereja. E me minggu terakhir i bas kalender gereja kami, Tuhan. Janah kentisik nari bengket me kami ku bas minggu-minggu Advent. Minggu-minggu i ja kami ersikap guna ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan Yesus ku doni enda. I bas wari enda, erlajar kal kami, Tuhan, uga kami tetap ngaloken kataNdu, tek man baNdu, maka Kam pagi reh pedua kaliken ku doni enda. Maka kerina kalak si tek man Tuhan si nggeluh denga pe, iobahken Tuhan, ndatken kula si mbaru, si la ermasap-masap, janah bengket me kami ku bas kinirajanNdu. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami. Ilanjutken kami me kerna kebaktin enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas liturgi lakon persadan si badia, i bas kita nutup pekan kebaktin keluarga. O senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan kebaktin keluarga. Kita selaku kalak Kristen, iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna. Cawir metua, idahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa nande ras anak-anak ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap, dingen sipehagan pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna mpehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit sialem-alemen salah, sabap Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e. Geluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e sigejapken, megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua megati la siajari dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak kurang pehaga orang tua, kurang teridah keleng ate, nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda, alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura mperobahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perlatunggungna, bage pe nggit robah. Ingetlah Tuhan Yesus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami, kurang siergan ras sipehagaken pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja, e maka KesahNdu si Badialah rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu, gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu, i bas Jesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. Marilah ras-ras kita tedis kerina, jenari sehkenlah perpadanenndu man Dibata. Si pemena, erpadan kam man Dibata, maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa, dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Si peduaken, erpadan kam pesikap ras peteguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Si peteluken, erpadan kam alu gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, ngataken man bandu, erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, i bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen kundul kam kerina, mari dage sipuji Tuhan. Marilah, sabap enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, Berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken, panken." Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina sada perari, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang zaitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Mari perpulungen Tuhan, tedis kita kerina. Mari ersikap kita nehken persembahenta ku adep-adepen Tuhan. Mari dage sipuji Tuhan. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta ku adep-adepen Tuhan. Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda, sikataken bujur man baNa, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, si nibuat i bas Roma 12 ayat si pemena. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan. Mari kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan, Bapa kami si mada kegeluhen kami. I bas pendungi kebaktin enda, meriah kel ukur kami i bas kami ersembah man baNdu. Sada bagin si lit bas kami iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu persembahen pengataken bujur si enggo iendesken kami ku adepen Tuhan. Tuhan si ngalokenca, Tuhan si makekenca. Pasu-pasu kerina ngawani perpulungenNdu GBKP enda. I bas kegeluhenna, Tuhan si mereken kesehaten kejuah-juahen man kami kerina, subuk kami i bas mengketi minggu-minggu Advent, minggu i ja kami ersikap guna ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan kami Yesus Kristus. Pasu-pasu kerina kepanitian Natal si sangana erdalan i bas paksa enda. Bage pe ertoto kami secara khusus nandangi bangsa ras negara kami, Tuhan, i bas ngalaken kerna tahun si reh pagi, e me tahun si dem alu perbeben. I bas enda pe pasu-pasuNdu pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami. BerekenNdu kepentarenNdu man bana, Tuhan, segenna ia pe tetap ngasup mbabai kerina kami anak-anakNdu, bangsa Indonesia enda, ku arah dalan si mehuli, janah ngasup kami mentasi tahun-tahun si dem alu perbeben e. Tuhan si masu-masu kerina pemimpin-pemimpin kami. Rikut pe itotoken kami gerejaNdu GBKP enda pe. Pasu-pasuNdu gerejaNdu GBKP, i bas ia hadir i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Segelahna ia pe tetap jadi pasu-pasu nandangi kerina kalak si deban. Segelahna arah perbahanenna pe terpuji gelar Tuhan, termulia gelar Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kegeluhen kami i bas sada wari enda pe, iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Tuhan si masu-masu kerina kami anak-anakNdu. Endam toto kami ras pengendesen kami man baNdu. Iendesken kami toto kami enda, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari perpulungen Tuhan, tedis kita kerina, siujungi kebaktinta enda alu nehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Ateku tetap nginget kiniulinNdu, Tuhan, dingen cikep nteguh padanNdu i bas kegeluhenku. Alu bage reh ngasupna aku ndalanken sura-suraNdu. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata, mari rende kita arah ende-enden pujinta. Mari ras kita ertoto bagi toto si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min baba Kam kami bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si pedua kaliken, guna jadi gegehndu ndalani wari-wari kegeluhenndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. I bas dungna kebaktinta, mari sekali nari ertoto kita. Ersimulih ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i ja i bas wari si sendah kebaktin penembahan kami enggo erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami kerna kemahen Tuhan Pandita kami si enggo mimpin kebaktin enda, man bana pe tetaplah maler pasu-pasuNdu ras keluarga, Kam si mereken kemalemen ate man bana. Bage pe, o Tuhan, i bas kentisik nari sirang mulih kami, Kam tetap si engkawali permulih kami, gelah banci kami jumpa pe ras keluarga kami lit i bas mejuah-juah. Bujur Bapa, bagenda me pertoton kami, reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kami, GBKP Runggun Jalan Namo Salak, Klasis Pancur Batu, ngataken, Selamat Wari Minggu man banta kerina. Tuhan.